Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau saum huab saum cua no tus nyob deb thiab nyob ze. Hnub no kuv tuaj txog rau tshav pob Lav Kaum Av Liab los yog tshav pob Noom Xoom Hoob. Hnub no yog hnub xiab nim no cuaj. Yog li ntawd hnub no yog hnub vas xaum, neeg coob kawg nkaus li nawb ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Muab hais los lawm ces hnub no kuj coob kawg nkaus li. Tsam no nws yog lub sij hawm 8 moo rau 9 moo xwb ces kuj tsis tau muaj neeg tuaj coob heev. Kuj muaj cov uas nyob ze xwb, cov nyob deb kuj tuaj tsis tau txog thiab. Yog li ntawd kuv yuav coj nej mus ncig saib lub tshav pob Lav Kaum Noom Xoom Hoob, uas yog kuv yuav coj nej mus ncig saib cov tub ntxhais ua ntej tso kuv mam li coj nej mus ncig saib rau lawm puag nram qab seb nws ho muaj cov hluas nkauj zoo li cas nyob rau puag nram kawg nrad. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nyob rau xyoo 2024 txuas rau 2025 no, muab hais los lawm ces yuav tsis muaj cov tub cov ntxhais coob, vim yog cov tub cov ntxhais los ntshe nyias mus npaj nyias lub neej tag lawm. Es hnub no kuv tuaj ncig txog ntawm no yog hnub vas xaum tab sis mas zoo li tsis tshua pom cov ntxhais los yog cov tub tuaj pov pob rau ntawm tshav pob no li. Pom muaj ob peb tug nyob rau puag pem tiam sis mas zoo nkaus li nyias kuj muaj nyias khub tag lawm ces kuv coj nej los saib rau cov niam nkauj nrab nyob rau tog nram qab no. Txij nkaus li qhov ntawm no rau puag nram ploj ntais puag nrad ces yog cov niam nkauj nrab xwb nawb. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, los tau ob peb xyoos no, cov niam nkauj nrab kuj coob kawg nkaus li, tsis hais tus laus tus hluas, tsis hais tus 17 18 xyoo xwb los yeej yog nkauj nrab li lawm. Ces peb cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, yog koj tseem tsis tau muaj tus hlub los yog koj tseem xav hais tias koj yuav yuav cov nkauj nrab thiab no ces los peb mus ncig saib seb puas muaj ib tug rau koj nyiam, ib tug uas yog koj tus koj khuv xim puag thaum i es nws mus yuav txiv lawm, es hnub no seb nws puas tau nrauj txiv los nyob rau lub tshav pob no, es seb wb mus nrhiav seb koj puas pom koj tus hlub ntawd. Yog li ntawd kuv cov me phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no, peb sawv daws los mus sib cog saib cov niam nkauj nrab no tag lawm lauj no ces peb mam li ncig rov qab mus rau puag pem ncauj ke los yog puag pem qhov pov tas kuv xub tuaj ntawd, es peb mam li mus thaij cov nkauj mos ab rau nej sawv daws tau saib thiab. Vim yog lub neej tam sim no cov nkauj nrab coob dua cov hluas nkauj lawm. Nyob rau txhua txhua lub tshav pob ces yeej pom cov nkauj nrab sib txuam pes daws nrog rau cov hluas nkauj los yog cov nkauj xwb. Yog zoo li no lawm no ces peb cov nkauj nrab yuav yog cov coob dua. Ces tej zaum nyob rau lub tshav pob twg los yuav muaj cov nkauj nrab coob tshaj. Tab sis cov nkauj nrab yog cov uas nyob rau lub tshav pob twg lawm no ces lub tshav pob ntawd yuav tsis tshua, nim no, tsis tshua tuag no los mas yom. Lawv hais tias niag qaib tuag lawm no ces yog tsis muaj neeg tuaj pov pob no na. Ces txheej no no ces muaj cov niam nkauj nrab no ces yog tias lub zos twg muaj niam nkauj nrab coob lauj no ces nim no tshav qaib tsis tau tuag, tshav qaib tseem pheej ciaj nti nti ciaj nti nti li tej laus hais thiab. Ces hais tau hais tias vas xaum vas thiv lauj no ces cov tub ntxhais los yog cov nim no nkauj mos ab mam li tuaj. Ces hnub no yog vas xaum vas thiv tab sis kuv tuaj ncig tag nrho rau hauv lub tshav qaib no tsis muaj ib tug yog nim no hluas nkauj li, vim yog ib leeg yeej muaj ib tug hluas nraug nyob rau ntawm ib sab, ib leeg yeej muaj ib tug hlub tuav rawv tes nyob sab tod pov pob rau nws li lawm. Ces hais tau hais tias yeej tsis muaj ib tug yog hluas nkauj li no na. Ces peb mus saib seb cov hluas nkauj nrab no lawv ho zoo nkauj li cas thiab lawv ho txawj hnav ris tsho rau txheej no ne, lawv ho yuav zoo nkauj tshaj ib tug nkauj mos ab los lawv yuav zoo li txheej puag thaum ub 75. Nws thiaj li tuaj pov pob rau ntawm no. Ces kuv yuav coj nej sawv daws ncig saib cov niam nkauj nrab no pov pob qhov no rov qab mus rau puag pem, nim no kawg puag pem na, qhov puag pem yog qhov pov tag kuv tuaj na yom. Ces kuv ncig puag pem tuaj kawg rau ntawm no lawm no ces kuv yuav thaij cov niam nkauj nrab no rov qab mus rau puag pem rau nej sawv daws tau saib thiab. Es txawm hais tias tsis lom zem li cas rau nej los los thov zam txim pub thiab, vim rau qhov hais tias peb lub teb chaws no ces tseem yog lub niag teb chaws 75 xwb ces tej tub tej ntxhais yuav tsis tshua pov pob heev. Tsis tas li ntawd los cov niag laus sawv ua nkauj nrab ces cov niag laus yog cov niag uas voos voos txoj niag kev lom zem thiab ho yuav rov qab los lom zem rau xyoo 2025 no ces cov laus kuj nquag nquag tas zog tuaj pov pob thiab. Tus twg los tuaj txog ntawm tshav pob mas luag hi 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 no xwb os. Luag hi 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 no mas pom ncauj nkawd nkaus xwb ntag. Ho lawv tso kiag nkauj mas ua las voos los ua, tsaj los tsaj li lawm thiab ntag lauj. Xab mais niam no na, nws tsis zoo li xab mais thaum ub es 75 ces txawm mus nres tus me ntseg ntseg es zoo nkaus li twb tsis tshua txawj tham lus thiab zoo nkaus twb tsis tshua txawj rhais ruam no. Txheej no mas lawv hnov kiag nkauj nrov tom las phoom tuaj xwb ces lawv twb pib ua las voos lawm na. Lawv twb pib tsaj lawm na, lawv twb pib nim no tsaj pob tw los yog tsaj ko taw ua ntej lawm ntag. Xab mais niam no cov nkauj nrab thiab cov uas nim no nkauj poj ntsuam poj nrauj no mas keej tas tas li lawm na xab mais no na. Cov ntawm no yog nkauj nrab thiab nkauj ntsuam tag nrho li, yeej tsis muaj ib tug yog hluas nkauj li na cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Txhua hnub txhua hmo kuv los thaij rau nej ces yeej yog nim no nkauj nrab thiab poj ntsuam thiab poj nrauj xwb thiab yawg nrauj thiab yawg ntsuag xwb. Ces los txog rau qhov no no ces kuv los thaij peb tug hluas nkauj no rau nej sawv daws tau saib. Peb tug no mas tej zaum tus nram hav no yuav yog ib tug nkauj nrab lawm thiab. Ho ob tug pem toj no mas yeej paub hais tias yog hluas nkauj, tab sis mas tsam puav tej zaum nkawd kuj muaj hluas nraug lawm los kuj tsis paub thiab yom. Vim rau qhov nkawd muaj ob tug hluas nraug sawv sab tom no pov pob rau nkawd thiab. Ntxim hlub kawg li na, tus hnav tsho ntsuab ntsuab ntawm no yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li tab sis ntshe yog kuv lub koob thaij tsis tau zoo los ua cas tsis pom zoo nkauj na yom. Ho nyob rau sab nraud no mas kuv ntsia zoo nkauj kawg nkaus li os, es kuv thiaj li los thaij thiab os yom. Ces ob tug tom no los kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab tab sis mas muaj ob tug hluas nraug sawv sab tod li lawm thiab tiag. Cov me phooj ywg sawv daws ntshe yuav nrhiav tsis tau hluas nkauj rau nej li lauj. Ob tug me yuag yuag li no xwb, tab sis mas muaj ob tug hluas nraug sawv sab tod luag ntxhi rau lawm xwb lauj. Ho tus tom qab no los tseem npaj qees thiab no lauj. Ces kuj tsis paub hais tias yog nim no lawv tus hluas nkauj los yog li cas no na. Ces los rau tus no, tus no mas tej zaum yog niam nkauj nrab thiab, tab sis tus no mas zoo nkaus nws tsis tshua nyiam tham lus ces koj tsom koob rau ces nws tsis ntsia li ces ntsia puag tom ib sab tav lawm xwb na yom. Ces kuv tsum thiab na yom. Ces kuv mus tsom ob tug tom no. Ob tug tom no zoo nkauj kawg, zoo nkauj kawg nkaus tab sis mas ib leeg ib tug hluas nraug thiab ne. Tus no los zoo nkauj kawg nkaus li thiab os, nyob sab nraud saib mas zoo tiag tiag li. Tsim ua niam tsev thiab ib tug nyab ntxim hais lus tog tsawv ntag, tab sis mas tej zaum yuav tsis tau muaj hluas nraug. Tus sab pem no no mas tej zaum yog Hmoob txawv teb chaws los yog neeg Hmoob Thaib los yog neeg txawv teb chaws yom. Ces tej zaum nkawd tsis tau sib paub thiab mloog nkawd tham mas zoo nkaus nkawd tseem sib sib qhia li uas nyuam qhuav sib ntsib xwb na yom. Ces tej zaum nkawd kuj tsis yog hluas nkauj hluas nraug thiab no. Ob tug tom no me me aiv li no xwb los twb muaj ob niag hluas nraug nyob sab tod lawm thiab tiag. Cov me phooj ywg sawv daws, o, ntshe yuav nrhiav tsis tau hluas nkauj rau nej tham rau 2025 no lawm lauj. 2025 no hluas nkauj yuav txiv tas lawm, hluas nkauj yuav txiv tas thiab hluas nkauj ho mus kawm txawj kawm ntse rau Suav teb, Nyab Laj teb, Kaus Lim teb, Yib Pooj teb tas lawm. Ob xyoos no cov tub txawj ntxhais ntse lawv mus tau rau Kaus Lim tej ntawd ces lawv mus ua hauj lwm los lawv ho mus kawm ntaub kawm ntawv los no tag lawm na, ces tsis tshua muaj hluas nkauj lawm. Ho ob tug ntawm no no mas nkawd yeej muaj ob niag hluas nraug sawv sab tid thiab. Zoo nkaus nkawd tuaj deb tuaj nkawd txaj txaj muag tas zog li. Tus uas hnav cev khaub ncaws tsis ntoo kaus mom nram no zoo nkauj kawg, tab sis thaij tsis pom nws tsis tig los na. Ces los saib rau khub no na, khub no mas tus ntxhais no zoo nkauj kawg thiab sexy thiab ntxim hlub kawg, tab sis nws muaj ib tug hluas nraug sawv ib sab lawm, tsis paub tias yog nws tus txiv los nws tus hluas nraug na yom. Ho ob tug no mas, ob tug no ntxim hlub kawg nkaus li na cov me phooj ywg sawv daws na, loj siab ntshua ntag na ob tug no na, loj siab ntshua ntag. Tab sis mas zoo nkaus li nkawd muaj ob niag hluas nraug sawv sab tid thiab kaj, sawv sab tid pov pob rau nkawd thiab ne. Txiv neej xwb ne los tsis coj qhwv ntsej lauj tus no na. Yog lawm, yog lawm, tsis coj qhwv ntsej ces yog txiv neej no na. Yog pov paub li no no ces lawv hais tias yog yus tus hluas nraug lawm ntag no na. Koj saib muaj ib tug Hmoob Meskas sawv ze tsawv sab nram no tab sis mas tsis kam los txav tig li thiab, ntshai kawg thiab lauj. Hmoob Meskas mas ntsia seb niag tid puas nrug me ntsis no ces sim ib nyuag txav nram hav es kuv mam txav kom ze seb no, tab sis mas niag tid yeej tsis nrug li thiab no las yog. Ces cia li txav tsis tau ti li thiab. Ces los pom rau khub no na, khub no yog ib khub hluas nkauj hluas nraug thiab los yog niam txiv li lauj, tej zaum yog hluas nkauj hluas nraug xwb. Ntsia ob tug neeg no tsis tau yog niam txiv, tab sis nkawd sib phim kawg li lauj, tos nkawd ho tau ua hluas nkauj hluas nraug los nkawd zoo li ib nus muag xwb las. Ntshe yuav yog hluas nkauj hluas nraug lawm. Tus niam tais uas tab tom taug taug kev puag nrad hla qhov nrad na, ob tug nram no na, yog tus niam laus uas zoo nkaus li yog tus niam laus Maiv Lauj uas nyuam qhuav xiam no na yom. Es kuv pom nws tuaj ncig ncig hauv no thiab nrog tham tham lus thiab tab sis mas thaij tsis tau nws zoo zoo ces zoo nkaus yog tub siab ua, zoo nkaus yog tus no tiag. Ces nim no muaj ob peb tug hluas nraug thiab muaj ob peb khub ntawd nrog nws ua ke thiab na yom. Tsis paub tias xyov tes puas yog los tsis yog, ntxim li yog thiab ntag na. Kuv saib mas zoo nkaus yog ntag. Ces rov qab los saib rau peb cov hluas nkauj na, peb cov hluas nkauj, hluas nkauj Hmoob Nplog na. Ob kwv tij los, cov hluas nkauj Hmoob Nplog zoo li no xwb thiab muaj khub tas li no ces ntshe koj yuav tu siab, koj yuav tsis nrog kuv saib los cov me phooj ywg los. Vim rau qhov nyias muaj ib tug sawv ntawm nyias ib sab ces nws twb pov pob rau tus tid los nws tseem hu tus hauv xov tooj tas zog li ntag. Nws tseem mus taum niag hauv xov tooj tas zog ces niag tim no cia li nres tos nws thiab, cia li nres tos nws es nws tham xov tooj mam li pov pob thiab no ces yog nws chim kawg mas qhov muag dauv lawv xwb tsis hais ib lo lus li ntag. Qhov muag tav toj zas xwb. Thaum kuv thaij mas kuv cav xav luag thiab kuv cav xav tias niag tim no ntshe chim lawm ho no thiab lauj yom. Tab sis mas nws yeej muaj nws ib tug niag sawv hauv nws pob ntseg mas tham rawv thiab no na. Tsam no ces xaus los mus rau cov niam nkauj nrab no dua na. Ces cov niam nkauj nrab no no ces yog ib co niam nkauj nrab uas zoo nkauj thiab sexy thiab ho tseem hluas na cov no na. Pab mam li 55 xyoo mus rau 60 xyoo na, tus coj lub tso qhov muag pem no mas ntshe yuav poob li 60 xyoo lawm os. Tus coj lub tso qhov muag no mas ntshe poob li 60 xyoo lawm. Tus no mas kuv tsis paub hais tias nws nyob qhov twg tuaj thiab nws muaj li pas mas pes tsawg xyoo rau qhov hais tias nws tsis yog neeg nyob hauv lub zos no ces kuv tsis paub no na. Ho peb tug pem no mas yog nkauj nrab thiab no na. Ces rov qab los tham rau tus nrog tus txiv neej sawv ua ke ntawm no, khub no na. Khub no no ces nws yog uas tus hluas nkauj no no ces nws yog tus hluas nkauj Hmoob xeem Muas. Nws lub npe hu ua Maiv Muas. Ces nws tus txij nkawm los kuj muab nws tso tau ob peb hlis, tau muaj tsib rau lub hli ces nws tus txij nkawm kuj cia li tag sim neej lawm thiab ces nim no nws kuj ua poj nrauj thiab no na. Ces nws kuj tsis tau yog poj ntsuam vim rau qhov tias twb muab nrauj tas lawm mam li nws tus txiv mam tuag lawm ne yom. Ces nws tsis yog poj ntsuam no na, nws yog poj nrauj xwb no na. Ces los pov pob rau ob tug nram no thiab ho los thaij rau ob tug nram no. Ces tus hnav tsho uas ob khub uas hnav khaub ncaws Hmoob sawv sab nram no lauj no ces kuv mam muab rub ze ze los rau nej sawv daws tau saib hais tias ob khub nram no yog nim no tus hu li cas thiab ho yog xeem Hmoob dab tsi no na. Ob lawv cov me phooj ywg sawv daws, zoo nkauj kawg thiab ntxim hlub kawg li thiab hos. Tus nram no ces peb tug nram no ces tus hnav cev khaub ncaws Nplog no mas kuv tsis paub nws lub npe thiab lub xeem, tab sis tus nruab nrab no hu ua Ntxawm no yog Hmoob xeem Lauj. Tus sab nrad hu ua Maiv Yaj no yog Hmoob xeem Yaj, yog nkauj Hmoob Yaj no na. Ob tug no yog poj nrauj tag nrho. Tus nruab nrab no mas tas li kuv paub mas zoo nkaus nws twb yuav ib tug txiv Hmoob Meskas thiab tab sis zoo nkaus nkawd kuj sib tso tseg lawm thiab sub. Ces nws kuj rov qab los ua nkauj nrab thiab. Ho tus sab nrad no mas nws kuj yog ib tug ntxhais Hmoob Yaj, nws kuj nyob hauv zos no thiab ces nws kuj nim no nrauj txiv lawm thiab. Nws yog ib tug nkauj nrab thiab tseem ntxim hlub kawg nkaus li, hnub nyoog tej zaum pab mam li 50 tawm xyoo lawm thiab xwb na, tsis tau laus thiab na. Nws yog 50 tawm xyoo tib tug nav npawm lauj. Xws li tus no no ces zoo nkaus kuv tsis tshua paub nws tab sis nws ho paub kuv no ces kuv tsis tau noog nws rau nej thiab lauj cov me phooj ywg txhua leej txhua tus lauj. Tus no kuj ntxim hlub kawg, tus me hwj txwv kom nyos ho tus me lub muag txig li no. Ntxim hlub kawg thiab lauj tus no na, ntxim hlub kawg nkaus thiab hos. Yeej xav hais tias yog tau ua tus me niam me no yuav phim thiab lauj yom. Tus tom no yog Nkauj Kiab, Nkauj Kiab xeem Xyooj na tus no na. Tus Nkauj Kiab xeem Xyooj ces yog tus no, ces yog tus tab tom pov pov pob ntawd no na. Ces tus sawv hnav khaub ncaws nplog sawv sab tod no ces yog tus nim no Nkauj See xeem Vaj nyob rau lub zos Vwm Kham. Es nws ua ib qho movie hais tias mus yuav niag Neeb Nplua Nuj es Neeb Nplua Nuj muab xa ib choj ob kis no na. Es tus ntawd na, tus ntawd uas tus ua qhov movie ntawd na yom. Es sawv daws muab share rau hauv Fev thiab nws yuav txiv mos ab es nws niam pub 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 nqaij pub mov rau tus txiv mos ab noj no ces tom qab no ces txawm muaj cov niam nkauj nim no nrab tim Meskas los yuav cov txiv mos ab ces txawm cia li txawj pub mov thiab cia li txawj pub nqaij de nqaij pub li nws ua movie lawm ntag no na. Ces los rau khub no na, khub no mas tas li kuv saib mas tsis muaj hluas nraug na khub no na. Ob, plaub tug tom no los zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Tus me neeg ces loj nteev ho tus me neeg ces cob xub ntxiag teeb tim zoj li no ces tsis tseem niam tsev ntag na cov me phooj ywg na. Leej twg xav tau tus twg no los qhia rau kuv na. Tus loj loj hauv nruab nrab no thiab tus me zog pem pob ntoo, pob tsob ntoo pem no na. Tus me pem mas hu ua Mos no na yom, nkauj Hmoob Yaj. Ho tus nram no mas kuv tsis nco qab nws lub npe lawm, yog nkauj Hmoob zoo nkaus yog nkauj Hmoob Yaj thiab. Mas nkawd nyob ib lub zos ntawm no ua ke xwb na. Ces cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, cov niam tsev no ib tseem tseem niam tsev tas zog li. Tab sis mas cov tes yog ua li cas li lauj thiaj li, ib co mas yog poj ntsuam na, cov no xuaj ntau yog poj ntsuam, ho ib co mas yog poj nrauj xwb. Ob tug sawv ua ke pem no mas yog poj ntsuam tag nrho. Los rau khub no na, khub no mas hnav khaub ncaws txawv txawv mas xyov tes yog nws tuaj xa nwm xa tawb tuaj los yuav tuaj qhov twg tuaj li. Peb rab no, peb rab no mas tas li kuv xav mas tej zaum tuaj li sab puag tom uas Luam Phaj Npas tuaj los yog sab puag pem Xa Nwam tuaj na, Hmoob Xa Nwam thiaj hnav khaub ncaws li no na. Cov Hmoob Xa Nwam nyob rau sab Xa Tawb Xa Nwam ces hnav khaub ncaws li no, lawv quas npab ces lawv hnav txaij li no no na. Ces tej zaum nws yuav tuaj rau sab pem tuaj ces nws thiaj li tuaj ua si txog rau ntawm no thiab no na yom. Ces cov no ces yog cov hluas nkauj nyob rau tom nroog lawv tuaj na yom, hnub no vas xaum na yom. Ces lawv ntshe lawv tuaj nyob rau tej tsev kawm ntawv qhov twg lauj no ces ntshe lawv tuaj nrog peb pov pob ntawm no xwb. Ob tug no mas tseem yog nkauj Hmoob Xa Nwam na. Ob tug no, ob ce khaub ncaws no ces yog Hmoob Xa Nwam ntag na, ob ce khaub ncaws no na. Txim hlub kawg tab sis ob niag me quav tsawv ho tsis tshua loj heev. Ces los rau tus no na, tus no yog Maiv Yaj, Maiv Yaj xeem Yaj. Tus no, nkawd tab tom pom dab tsi nrad lom zem kawg, cia li sib khaws li tiag. Ob niag tsov tom no mas xav ua kaj tiag tiag ne yog. Xav ua kaj sib khaws tiag tiag, kuv muab nthe zog, nthe ces nws cia li tsum. Kuv tias thaij pom neb sib khaws tas, nkawd cia li tsum thiab, nkawd cia li tso tes zom zaws. Thaij pom kuv qhia rau nkawd, nkawd tso lawm ces kuv mam li hais rau nkawd tias kuv twb thaij pom neb tas tab sis kuv muab txiav na qhov no. Cov no ces niaj hnub tuaj pov pob ntawm lub niag hauv paus ntoo no, niaj hnub tuaj sawv koog li no ces tuaj txog koog no ces txawm zoo nyob zog, ces cia li nres qhov no pov pob lawm thiab no ces niaj hnub niaj hnub tuaj pov pob rau ntawm nim no ua lub niag hauv paus ntoo no xwb tiag. Cov niag nkauj nrab no na, lom zem tas tas li, cov me nkauj nrab yom. Es peb los saib li no xwb os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Es nyob zoo nej nawb mog, caum kuv thiab, kuv thiaj nquag thaij rau nej saib thiab os. Niag nrov nrov la phoo ces kuv twb tso tsis tau lawv hais lus rau nej es pov pob hais kwv xiab zom zaws, qog qees li tej niag poj qaib tsauj qe, es kuv twb tso tsis tau li ntawd rau nej, kuv thiaj tsis tso nej, kuv thiaj tham lus nej mloog xwb los tsis lom zem los thov nej zam txim pub rau kuv thiab os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus os. Nej tsis txhob cem kuv na. Cov no yog ib co niam nkauj nrab zoo nkauj tas zaj tas zog li na. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, cov no ces yog ib co niam nkauj nrab khov khov tas zog li. Es nyob zoo nej.